ги... Чер, джинни ханам бу доканма бу, кошнан судан жалба чуатчан судиннан. Я, ассаламу алейкум хожайин, сіз келишіңізге настрой көтеруіміз деді? Қанақа настрой, іш көп болса бүген якшанба бар шиннақа. Азин яп, уырлама дедам. Білесіз, кәтші өдей филиямызге мәніш тәрсіх қойгансыз. Бұлы оны көтім кететтіз, мән абруым шық кет отты. Ақсат көт? Ертілді еттім мән сізге. Футболы кетшім керек, болы күттіріп тән етті, қоп төмәнді. Якшанба болса, іш көп болса, қатты кетесі. Мәсіз дуа қорамын. Қожайының ішләрі үшмәсіз.